Адӕм хъаст кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы эндокринологон диспансеры куыстӕй. Цӕгат Ирыстоны Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ дзӕбӕхгӕнӕндоны сарӕзтой басгӕрст. Сбӕлвырд кодтой медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад. Базыдтой ма, хостӕ дзы фаг ис ӕви сӕ ӕцӕгӕйдӕр рынчынтӕ сӕхи хардзӕй ӕлхӕнынц, уый. Цы федтой ӕмӕ цавӕр хатдзӕгтӕ скодтой, уый нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Диспансеры уавӕртӕ сты ӕмбӕлгӕ, медицинон лӕггӕдтӕм ӕмӕ хостӕй куыд ифтонг сты, уымӕ дӕр зӕрдӕ не хсайы. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ абон уыдысты республикон эндокринологон диспансеры. Дзӕбӕхгӕнӕндон бабӕрӕг кодтой Народная оценка качества-йы проекты фӕлгӕты. Аныхас кодтой стационары рынчынтимӕ. Уымӕй уӕлдай ма поликлиникӕмӕ чи ӕрбацыд, уыдонимӕ дӕр. Лӕггӕдтӕй разыйӕ нӕ баззад ӕрмӕстдӕр иу адӕймаг. Вы считаете, что вам здесь не оказали должным образом услуги? Когда пришел сюда, тогда мне было 13 градусов, 12-13. Сегодня померили 10,5. Так. Ну, какой пользу уже в понедельник выписывают меня? Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ фарста аиварс кодтой бынаты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй рынчынӕн йӕ дадзинты ӕлхъывдад бӕрзонд у. Дохтыр ын рафыста хъӕугӕ хостӕ. Рынчынмӕ дарддӕр сӕ хъус дардзысты. Дохтыртимӕ ныхас кодтам ӕмӕ сбӕрӕг кодтам, ӕмӕ сын цы мбӕлы закъонмӕ гӕсгӕ, уыцы хос сын лӕвӕрд цӕуы се ппӕтӕн дӕр. Иу рынчыны дӕр ӕнӕ хосӕй нӕ уадзынц. Иннӕ рынчынтӕ уавӕртӕй хъаст нӕ кӕнынц. Дохтырты куыст сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй рынчынтӕм ракӕсынц хорз цӕстӕй, уыимӕ ма сты фӕлтӕрдджын. Медперсонал, врачи тут медсестра, они вообще хорошие, вот относятся людям как по-человечески. Вот ихнее вот общение вот уже плюс, мне кажется. Это очень важно. Рынчынтӕм ис цалдӕр фарстайы. Абон сӕ ныффыстой анкетӕйы хуызы. Се хсӕн уавӕртӕй разы сты ӕви нӕ, дохтырмӕ ӕнхъӕлмӕ бирӕ фӕкӕсынц ӕви нӕ, уымӕй уӕлдай ма лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинады фарстатӕ. Цы дзуаппытӕ сын райстой, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт хъӕугӕ информаци ссарӕн ис Интернеты уымӕй уӕлдай ма ис комкоммӕ бастдзинады номыр. Центры кусы сӕкӕрнизы скъола дӕр, уӕдӕ хӕринагмӕ дӕр рынчынтӕ фау нӕ хӕссынц. Отлично, честно. Если бы меня дома так кормили, я бы растолстел. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ рабӕрӕг кодтой, рынчынтӕ стационары дыууӕ къуырийӕ фылдӕр сӕхи кӕй нӕ фӕдзӕбӕх кӕнынц, уый. Консультацимӕ бахауын у ӕнцон, ӕрмӕстдӕр хъӕуы телефонӕй ӕрбадзурын. Хостӕй ам дӕр цух не ййафынц. Я лежу первый раз, очень довольная. Внимание великолепное просто от девочек. Спасибо огромное. Обеспечение у нас тоже. Все, что мне назначили, я ничего не приобретала. Боныгон диспансеры сӕхи чи фӕдзӕбӕх кӕны, уыдон сты дыууын адӕймаджы. Стационары дзы чи вӕййы, уыдонӕн та дзы бынат ис 60 адӕймагӕн. Раздӕр дзы уыд дӕс хуыссӕны фылдӕр, фӕлӕ ӕнӕ уыдонӕй дӕр бынат фаг кӕны. Диспансеры сӕйраг дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕкӕрнизӕй рынчынты нымӕц рӕзы. Сӕ нымӕц рӕзы, уый уынӕм. 2008 азы райстам дыууын ӕртӕ сывӕллоны. Хистӕр кары рынчынтӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Афтӕ никуы уыд, цӕмӕй иу афӕдзмӕ дыууын ӕртӕ сывӕллоны хыгъдмӕ бахӕссӕм. Фидараты Маринӕ зӕрдӕ бавӕрдта, рынчынӕн баххуыс кӕнынӕн центры ис ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ. Адӕмы хъӕстытӕм дӕр ӕркӕсынц. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ балцӕй разыйӕ баззадысты. Цы аиппытӕ рабӕрӕг кодтой, уыдоныл та бӕстонӕй бакусдзысты. Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.